Surojit ni tola nokhorka. Kam kha gaprok leng no leng hang ai sori bon tali mano. Dano na kau khasa mango kintu. Mono borok himna. Khumala paiyani aboni rang alada dol ni mari mane. Oro je kam khainai bini oro tamo kunu thanda thanda rok kunu kunu. Ar je hak tamani yang nunggal uti tabo yang yang abo him tongna khai kha je bono mai abo khai nai se wang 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 wang. Obo pakka drain kotor kwrwi phaikha hinkhe nanglak ang jaga. O, mo wngkha Ramchandra Ghatni Tulabari para. Je para prai 100 bosorni bo laikhana o para kunu lama kwrwi. Swkango waini waithamni phaikha jaga rimayani bagwi lama wngya. Mono Ramchandra Ghatni kaisa disconnected kaisa para. O para tini chini BDO saheb bini phanni hoite 3.5 lokho takani kam riwi tini mo lama swnamjakha. Belai khe naithok khe kam tabuk khlaijagwi tongo. Phanni obab wngjakha oro. BDO saheb saka, "Sir, nini MLA phanni hoite kisa ridi," hinwi. Ang oro lukuni bwskango kok rikha, khwnano draft khai somani bisingno tei 5 lokho taka o lamano swnamnani bagwi ang rinai. O lama kaham wngthun, tamni hinkha khe o Tulabarini khoroksa oroni bwrwi hospital o thangmani lamao banani hinwi lamao no bono balwi twlang phuru ri bai khai bini dom chokha. Belai khe kakok kokok wnglaikha ang phai phuru oro swkango. Belai khe khairokha. Oro chwng kok riman tongo parani borokno lama slam rinai hinwi. Tini o lama tamjakha. Nasik nai bwswk mura kusukno swbaiwi tini oro lama tamjakha. Parani borok rok bo oro tongo. Borok bo hamjakha. O lama twi no tabuk twrwk twrwk khai khoroksa khoroknwi borok bike rok twlangwi thangkha. Bike rok cholilai tonglaikha. Gari bo tabuk chini gari bo o pahar bisingo happai mankha. Tabuk o para ambulance phai mannai. O para ta fire service bo phai mannai. Chini BDO saheb bo o para no gari tubui no tabuk khe nai mannai. Mo lama no tabuk mura rok no bail khe tan bai mani pore khe no mono itsoling prothom khai khe rwnai. Poroborti somoyo chwng mono PW ni thani hand over khai mono pitch khai rwnani bagwi bo chwng chai tongnai ta. Gai omo belai kheno khusi tongthok. Tini ni sal kaisa chini muitung tongano. Tini BDO saheb chini block ni chairman borom gwnang Prashanto Debbarma, chini vice chairman Surajit Debbarma songrok chwng tini baksa khaiwi chwng oro visit khai phaikha, borok bo jotono hamjakha. O para no bahai khe swngchar bai mwchangri tonman bui hai kaham khe borok bo tongmannani obo chwng chaitok lainai. Borok bo mwchangwi tongthun bui hai kheno bong para gari tubui manthun, borok bo bike tubui para phai manthun, bong para nok rok tangthini cement gari, rod gari rok bo borok kaham khe twi manthun, obo chwng naio, chini BDO saheb naio, chini chairman saheb naio, vice chairman saheb naio, o para lama bwskangni salo tei kaham wngthun, chwng no naio. Sir, o lama biyang tei swklai jaga o, biyang? Mo chwng yango kaisa Porkhalwng lama mo Khowai to Sodor thangmani. Hwnkhe Porkhalwng gana twi khaiwi chwng mono swblawi tini Tulabari ri rikha ta.